Johan nganmi Thuthang ṭha bung 12 cang 1 in 50 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jesuh cu zihmui an culh. Lantak puai hlan ni ruk ah Jesuh cu Bethani ah thihnak ihsin a thawhter salmi Lazaras te ih inn ah khan a va feh. Cutawkah a hrangah zanriah an suang ih Martha in rawl pek a bawm. Jesuh thawn cabuai ih rawl a eitu lakah Lazaras cu a tel ve. Cule Mary in a phun a ṭha zet le a man a khung zetmi zihmui thawl khat a lak ih Jesuh ih ke ah a toih hnuah a sam in a hnawtsak. Cuih zihmui rim cu innsung a khat ṭheh. Jesuh ih dungthluntu lakih pakhat, Jesuh a zuartu ding Judas Iskariot in, "Ziangah so hi zihmui cu tangka 300 ah zuar in cuih tangka cu mifarah an ṭhen sawn lo?" tiah a ti. Hiti ih a sim tikah mifarah pawl zawn a ruah ruangah a si lo, rukru a si ruangah a si sawn. Tangka bawm kha amah in a keng ih cuih tangka cu amah hrangah a hmang ṭheu. Sikhalsehla Jesuh in, "Hi nu hi mawhthluk hlah uh. Ka ruak phum ni hrang ih a tuah dingmi cu tuah ko seh. Mifarah cu nan lakah an um ringring ko ding. Asinain kei cu nan lakah ka um ringring lo ding," tiah a ti. Lazaras thah an tum. Judah mi tampi in Bethani ah Jesuh a um ti an theih tikah cutawkah cun an feh. Jesuh hmuh duh lawngah si loin Jesuh in thlan ihsin a thawhter salmi Lazaras hmuh duh hrimhrim ah an feh. Curuangah puithiam upa pawl in Lazaras khal thah ve dingah thu an ruat. Ziangahtile Judah mi tampi in Lazaras ruangah hin anmah puithiam upa pawl cu hnon an tong ih Jesuh sawn kha an zum ruangah a si. Sunglawi zetin Jerusalem luhnak. A thaisun ah Lantak puai ih a rami miburpi in Jesuh cu Jerusalem ah a ra ding ti kha an thei. Cu hrangah tumhnah an lak ih amah hmuak dingah feh phah in, "Pathian cu thangṭhat uh. Bawipa ih hmin in a ratu cu Pathian in thluasuahnak pe hram seh. Pathian in Israel siangpahrang cu malsawm hram seh," tiah an au ciamco. Jesuh in laknote pakhat a hmu ih a parah a to. Ca Thianghlim in, "Maw Zion khuapi, na thinphang hlah. Na siangpahrang cu laknote parah to in a ra lai a si," tiah a ti bangtuk in a kim a si. A dungthluntu pawl in culai ahcun hi thu ih tican hi an rak thei lo. Asinain Jesuh kha sunlawinak ih thawhter sal a si tikah amah thu ah hin Ca Thianghlim in hi bangtuk in a rak sim ih amah hrangah hi bangtuk in an tuah a si ti kha an vun mang sal. Jesuh in Lazaras kha thlan ihsin a ko suak ih thihnak ihsin a thawhter lai ih a rak hmu vetu mi tampi in cuih thu cu midang tampi an sim sin. Cubangtuk hmuhsaknak a tuah a si ti kha an theih ruangah miburpi in an rak hmuahnak a si. Cutikah Farasi pawl cun, "Kan ti tho lo maw? Kan kham thei nawn lo hi. Zohhnik uh, leilung pumpi in a thlun zo hi," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Grik mi in Jesuh an hawl. Cuih puai ih Pathian bia dingah Jerusalem ih a hung fehtu mi tampi lakah cun Grik mi tla an tel ve. Filip hnenah an feh ih, "Sayapa, Jesuh hmuh kan duh," tiah an va ti. Filip cu Galilee peng Bethsaida khuami a si. Filip cu Andru hnenah a feh ih a va sim. Cule an pahnih in Jesuh hnenah an va feh ih an va sim. Jesuh in an hnenah, "Milai Fapa in sunlawinak a ngahnak caan a ra thleng zo. Thungai tein ka lo sim, sangvut ci fangkhat cu leilung sungah tuh ih a thi ta lo ahcun amah keel in a tang ringring. A thih ta hnu lawngah ci tampi a suahter. Cubangtuk in zokhal amah ih nunnak a duhtu cun a nunnak cu a sung ding. Asinain zokhal hi leilung ah amah ih nunnak a huatu cun kumkhua hrangin a nunnak cu a nei ta ding. Zokhal keimah ih rian duhtu cun i thlun hrimhrim a ṭul ding ih ka umnak ah a um ve ding. Cule zokhal keimah ih riantu cu ka Pa in upatnak a pe ding," tiah a ti. Jesuh in a thihnak ding thu a sim. Jesuh in, "Ka thinlung a bang tuk, ziangso ka sim ding? "Ka Pa, hi caan hi ka parah thlenter hram hlah aw, ka ti ding maw? Asinain hi tuarnak sung ih thleng dingah leilung tlun ih ka ratsannak cu hihi a si fawn. Ka Pa, na hmin cu sunloih ko aw," tiah a ti. Cule van ihsin aw a rung thang ih, "Ka sunloih zo ih ka sunloih sal hrih ding," tiah a ti. Cuih aw cu cutawk ih a dingmi miburpi in an theih tikah mi ṭhenkhat in, "Khua a ri," tiah an ti. A ṭhen in, "Vancungmi in a run bia a si," an ti. Sikhalsehla Jesuh in an hnenah, "Hi aw a rung than hi keimah ih hrangah a si lo, nanmah ih hrangah a si sawn. Hi leilung hi thuṭhennak a ton caan a kim zo. Atu ah hi leilung uktu cu dawihlo a si ding. Leilung ihsin khai ka si tikah mi hmuahhmuah ka hnenah ka hip thluh ding," tiah a ti. Hiti ih a ti tikah ziang bangtuk thihnak a tuar ding ti kha a langternak a si. Miburpi in, "Kan Daan in Messiah cu kumkhua in a nung ding, tiah in sim. Cuti sile ziangtinso Milai Fapa cu khai a si ding, tiah nang in na ti? Hi Milai Fapa hi zoso a si?" tiah an ti. Jesuh in, "Tleunak cu nan hnenah tikcu malte sung a um hrih ding. Tleunak nan neih sungah nan fehnak lamzin ahcun feh hrih ko uh, cuticun thimnak in a lo man lo ding. Ziangahtile khuathim sungih a feh pawl cun khuilam ah kan feh ti an thei lo. Cu hrangah tleunak nan neih lai ahcun tleunak ih minung nan si theinak dingah tleunak cu zum uh," tiah a ti. Cuti ih Jesuh in a sim hnuah a suak ih an hmuh thei lonak hmunah a relh. An mithmuh rori ah hmuhsaknak tampi a tuah nain amah cu an zum lo. Cumi cu profet Isaiah in, "Bawipa, kan thusimmi cu zo in so an zum? Zo hnenah so Bawipa in a huham a langter?" tiah a rak timi a kimnak ding a si. Mi in an zum lo. Cule an zum thei thotho lo, ziangahtile Isaiah thotho in, "Pathian in an mit a cawtter ih an thinlung khal a pitter. Cuti a si lo ahcun an mit in an hmu pang ding ih an thinlung in an thei pang ding. Ka lam an hoi pang ding ih a dam tla ka damter pang ding, tiah Pathian in a ti," tiin a rak sim fawn. Isaiah in hiti a simnak cu Jesuh sunlawinak kha a rak hmu cia zo ih a thu khal a rak sim zo ruangah a si. Cutiin a si ruangah Judah mi hotu tampi in Jesuh cu an zum, sikhalsehla Farasi pawl in sinakok ihsin in suah pang ding ti phanah Jesuh an zumnak cu langhngan in an sim ngam lo. Pathian hnenih sunlawinak ngah hnakin minung hnenih sunlawinak ngah an duh sawn. Jesuh ih ṭongkam in thuṭhennak. Jesuh cun aw ring zetin, "Zokhal keimah i zumtu cu keimah i zum lawng a si lo, i thlahtu khal a zum a si. Zokhal keimah i hmutu cu i thlahtu khal a hmu a si. Zokhal keimah i zumtu cu khuathim sungih a um lonak dingah hi leilung tlunah hin tleunak in ka ra zo. Zokhal ka thusimmi a thei ih a thlun lotu cu kei cun a thu ka ṭhen lo ding. Leilung thuṭhen dingah ka ra lo, rundam dingah ka ra. Zokhal i hnongtu le ka thusimmi a pom lotu cu thuṭhentu pakhat a nei. Ka ṭongmi hi ni netabik ni ah a thuṭhentu ah a cang ding. Ziangahtile keimah thuneihnak huham ih ka simmi a si lo. I thlahtu ka Pa in ka ṭong ding le ka sim ding kha thu i pek vekin ka sim a si. Cule a thupekmi cu kumkhua nunnak a si ti ka thei. Curuangah ka simmi hi ka Pa in sim dingih i fialmi a si, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.